A hang tua pen ahi a le sikan zong cet mahmah maw. A ciang tun bang kum nih sungah hi a le pen, kum nih sungah pen li vei khawng bek khuan kingah baita. Pelh khuan kingah, pelh khuan tua dan bek kingah ina li vei kan na pelh a le bel line kihuansak nawn lo ding cih dan maw. Tun bang hi le ei bang kum 6 sung hi ta ci leng bangmah tua dan kilamdanna om lo ci mai ne. Tua hi cianga tun hi khat na khat peuhpeuh mete tua dan a i sin pen manpha sa. Ei pen inn nasem cih amah ung theisiam ina maw. Ei khasum san ciang tua dan a kha khat ai kha khat ai cih dan a piak theih. Hello. Viva Podcast panin a khat veng muak kik lai lo ngei. Ena tuni ina ka tunna hi le Singapore hi ei guai. Ena a mipite a ding ina bangci ding ia phattuamna khat le nih piak ding pen ko i lunggulh ahihna tungtawn ina Viva Podcast te tuzan ina Singapore ka va zin phei uh a, tunung Singapore a zong tuni in i kikuppih ding ahih leh, i topic masa in ahih leh, i guest masa in ahih leh, bang thu kikum ding hiam cih leh, Singapore a pen bangci ding ia, i ut pen le bangci ding ia le, i lamet pen i ci ding hiam, ut pen hi lo a mate, Singapore leitang a pen innteng a kipai mate, i teel masak hi peuhmah lo in a nuntak khuasak haksat luat manin Singapore a kipai a, hih haksatna sung mah ah zong a hun awngte uh kal khat in ni khat a hun awngte uh pen manpha takin zang in a pilna siamna mah zong vauvau le a sum a pai mah zangkhia in a, mundang tuamtuam ah a hun zat ding sangin a pilna mah zong vauvau, sanggamnu Mawmawi tawh tuni holim khawm nuam hang in a, aman bang sangte zom a, hih sangte zo khin leh bangci ding ia, bangteng a khuan lan om mare, bangteng sem thei ding hiam cihte i kihou khawm ding hi. Kihona in a Singapore leitang hong tung thak pawlkhat le hong tung khin pawlkhat mare, a dingin zong thupi dingin ka um a, hong pai lai dingte a zong thupi dingin ka um hi. Tua ahih manin a hih podcast pen hong a tawp dong hong etsak leu cin khat le nih in a ei hi kei zongin a innkuanpihte maw, i sanggamte maw, ahih kei leh ei mahmah a dingin zong phattuamna om kha geigei ding hi cih pen ko Viva Podcast innkuante ka lametna uh hi. Ina tun zong i sanggamnu in a ama tuni bang hi leh ama man hun ci ni, man hun zong hi lo in a ken ka hopih ciang hun nong piak lo phamawh ding hi ka cih ciangin a, naute sang tuak a tun khit ciangin a, a hun hong hawm pak ahih manin a, ama man hun sungsung in a, nai lang kim khawng mare holimna hong nei nung cih hong gen phapha ngei leh. Lungdam ei, sanggam tuni hun nong piak. Kimuh thei lungdam ei. Ok. Tuni bangteng khawng na sem khin a, zingsang na thawh ciang bang khawng sem mare, na daily life pen bang dan a tawmcik khat nong gen thei dia? Kei zingsang ka thawh ciang pen naupangte a di nai 6 khawng a tho maw. Tua ciang naupangte a di breakfast khawng bawlsak, tua ciang sang va kha. Ang sang pen kinai la cia khe tawh pai ziau maw. Tua khit ciang inn nasep teng sem in a sun an huan tua teng tawh man ta. Oh, tua teng tawh man ta in a ciang a naute pen dawn kul maw, ahih kei leh? Tuni pen ahi a le ka naupangpa sang kah lo in a dawn kul lo in phadawm maw. A u bel ahi a le dawn kul nawn lo, a nau bel hi le dawn kul. A dawn kul, a naupa sang kah lo ahih ciang a dawn kul lo. He, tuni pen dawn kul lo. Dawn kul lo, phadawm lai mate. A thei khol tawh kibang hang ei. A gel khol tawh kibang maw. Ok, lungdam mahmah in a tua le, na gim hia tuni? Gim keng ei. Gim lo maw? Ok, maitai mahmah in a, ko bang gim pian na hong tawldamsak mahmah ci. Ok, in a tuni i topic ahihna tung i pai ma in a bang hiam cih leh Singapore na pai zawh kum bangzah hi ta tun? Kum 6 khawng hi ta maw. Kum 6 khawng hi ta. Ok. Tua teng inntek na laih ngei hia? He, laih ngei mah. Inntek bangzah khawng laih ngei? Inntek nih khawng maw. Nih khawng maw. Nih khawng he. Ok, ok. Inntekte le thunuam hia, tua inntekte bang hi leh? He, tuate bang hi leh thunuam mah ei, ka pu bang ong deihsak e. Tua in a, kei banga hiam na ua tana cih dan khawng e, tua dan khawng ong dong zel le na maw. Nuam peuhmah ei tua bel. Aw, aw, aw. Ok, tua le topic a paisuk ni na tua le. Hih nursing lam kei kong muhna bang hi leh, nunga post in a khat nuai a ka muhna tungtawn a pen bang hiam cih leh, hih nursing lam mare hih tuna piu a ku lam sak ve maw, tuna piu lam pen ka a ong thei kai ciang a, ong mu kai ciang a, tua tawh kisai in a, bang hang a hih tuna piu kah ding teel na hiam maw, tua mah in a, tu na kah, bangci ding hia? Tu tawm a na theih maw, ahih kei leh thei khin in a tun a kah pan maw, ci khat a masa nong dawng le cin. Tua kei bel ka u pen ahi a le, hi maita nurse lam hi, doctor lam hi. Tua dan khong hi na. A yang, banga hun nidang hi le pen hi every Sunday khong ki off thei lo e. Tua dan khong hi na khong a hun di khong zong lem mel lo. Tua tawh, tua ka inntek ahi a le pen ka pu in na, nang i sang khong na kah nop ahi a le mete. Tua dan a hun ung pe ning cih dan khong a e. Ung deihsak aih ciang a man ung gen e maw, tua dan a ciang a ken zong kan ni na ka pu in hi online phone a ung zonsak phot. Tua ciang, a man hi dan khong om hi ven ung ci, ung gen tua ciang a, khatvei, group sung khat ah ka lawmte tua ka kahpih nu maw, ka lawmte khat nu a comment mu e. Tua ciang a, amah zong tua teng a a kah mu kaih ciang a tua pen ken screenshot in a, hi teng a kah maw nang ken ci va ci e. He, ung ci tua kei zong kah nuam i ngei, mai nipi ni a, ung paipih o ken ci pah e maw. Tua ciang a, amah a pai tak ciang a ken zong zui tua dan. Tua dan a kipan to so maw. Tua le tua mah bel thei nai khol lo sak ding nai maw. Tua mah bel thei nai lo, he. Thei nai lo mah dan. Ok. Tua le, hi bang hi le, nang bang hi le na theih zawh kal khat ciang paipai cio. Ina. Tua le hi sang kah theihna dingin bang teng kisam tam? Kah theihna dingin pen hi i passport, i work permit maw. Tua ciang, hi thei le pen tan 10 ong sai in maw. Tua ciang amau, interview phot e maw. Ina khat mai na interview phot ina tua pen nang i English level mare, na English good maw, tua dan, English siam pha mel lo maw cih dan khong a e. Tua dan khat, dotna khat khong nei ina tua ciang na laitan ung dong maw. Tua dan nei ciang a, a hiang laitan lua bel kisam, tua zah pin tan 10 ong sese cih dan hi lo ina maw, a hiang, om level, om level thupi, ong se in khong hi level thupi zaw deuh ci mai ni. He, tua dan hi na, Mangpau siam zong kisam maw, hi Manglai vive i ciang a lai kisinte pen maw. Tua dan khat. Tua le a gentehna ina work permit te bek kah thei maw, ahih kei leh work permit lo te khong ei leh tourist tawh khong tawh pai te bang hi leh kah thei dia? Kah thei kenteh amah work permit le baita passport kisam ngiat. Passport tawh bel kikah thei lo dik mah de. Passport bek tawh. He, hi dan a en na pute i lai khong kisam maw? Na pute i hong thau khan sak na lai. Pute i address khong zong, amau i phone number khong zong kisam kai. Tua le hong thau khan khat ding kisam mah de. A dik a, uk thing tu dan hong sok ve maw khat lim lim. Tawon la ding, tawon khan ding khat kisam. Ok. Lungdam ei leh. Ela. Tua le, hi pen kum bangzah sin kha ding? Hi pen kum 2 hi na, kum 2 khit ciang, diploma maw? Diploma hong pe ding maw? Pe ding he. Tua pen tua le kha khat a ni bangzah kah? Every Sunday kah. Every Sunday kah ina, nai bangzah sung? Nai 8 tak pan 12 le lang dong. Oh, nai 4 le lang. Nai 4 lang sung hi na tua le, ok. Kha khat a nai 4 lang hun, nai 4 lang ta, nai 4 le lang ta hun pia ina, kum 2 sung kah ding maw? He, kum 2 sung hi na, kha sima laihuan om maw? Kha sima laihuan. Lai a le koi ci haksa na sa ia. Lai tawh bang na kimuh lo sawt pian ding ci leng. Lai tawh bel kimuh lo bel sawt pian hi. A yang, banga i sin masak sak en leng bel. Tua zah pin a haksa lua om kei e. Ok, ok. Tua le bang ci ding ia. A kha pia maw hi tintan ci man maw, tintan ci man hi leh. A tintan man pen a kha maw, ahih kei leh, a kum maw, ci khat nong gen thei tam maw? Tintan ci pen hi, ei lemdan mede. Tun bang amau ei pen inn nasem ci amau ung theisiam ina maw. Ei khasum san ciang tua dana kha khat ai, kha khat ai ci dana piak theih he. Tua dana piak theih ina kha khat ai tak cianga pen hi le 200 le cih khong bei he. 210. 280 kim khong maw le khat bei na maw. Kha khat ta. A hiang i a vek a i sin kum 2 sung ai di, i piak pai le. A vek pina i piak nop ahi a le pen 5000 maw. 5000. Ok. Khat pen 280 kim mare. Tua le last year tua bang hi le ba kha khat pen 350 kim bei de maw. Tua le a lamdan tuat ken la a kigen thei le cin hi ei. Hi teng bang hi le, na khasum bangzah khong hi ding ia? Kei khasum lian hi le pen 800 khong ma. 800 khong, wow. Ok. Zong hampha cei. Ina, tua le pen 350 bang bei ding ci mai o. Tua le pen 450 khong cian di maw nang a ding a. Ina, tua pen gentehna biakinn kikhopna, vaksuk vaktohna, a kisam neng numei i ciang mare. Kei bel numei sam lai, numei ten bel a kisam neng tam ci e maw, ong genna maw. Ai ca tua deng neng khong tua le inn lam khak ding tua hi le bel na khusa bel sum om lo kha thei ding ei maw. Tam om khol kei. Ok, tua le hi kum nih kah khin le cin le hi nursing up tawh diploma ngah khin le cin maw. Tua le bang ci ding hi a, Singapore na kisem thei pai maw, ai kei le gamdang khong a i let khan hi a kipan mare tua diploma lai dal pen maw hi, mau i ong ti mat piuhna pen tua khat ong hom san lai lai cin. Tua pen ahi le i hi pen ko i na khat ciang ko i zih ciang ahi pen ko i sang pen a masa in gen maw, International Management School hin maw. A ciang ko i lak, ko i sin ahi a le pen Higher Diploma in Health Science tua dan hi na maw. Kum khat ai om, kum nih ai om cih dan hi na. A yang kum khat ai pen tua dan bangmah hi nai lo ci ni. Kum khat ai i sin pen maw. A ciang a kum nih na, kum nih khit ciang bel amau diploma ang pia ina tua khit ciang hi Australia ei zong mare Canada cih khong e, a tuamtuam US lam khong ah, tua lam khong ah nasep khong zong kisiau thei, tua ciang Singapore khong ah mah a zong maw te, tua dan a nasep khong kisiau thei pah cih dan. Ok. Tua le bel gen pak leng ina, hi teng a Singapore bang na om sung a pen ken tun kum nih man ding ci mai o. Kum nih man ta diploma ngah ta ina, tua na man khit ciang ina bang ci ding hi a, inn na sem nawn lo ding in mare, nursing zong kisem thei ve maw. He, he, tua dan i a loh piang ziau ding maw. A loh piang kingah ding mare. Kingah. Tua le ei mi khong e tua dan om khin khong na thei om kha ya? Tua ciang bel ka thei om nai kei. Om nai lo mare. Ok. Ong hanciam o. Ina. Ina, ring a ci dan a. Tua le kha khat pen 280, 280 mare ten nan man pen. Tua na bei pen le khat vei ciang ina pah mai na sa ya? Ei hi dan a, kei bang hi le ka uk takpi mete, tua dan ka lunglut takpi ei ciang a phamawh sa lo lel. Phamawh sa lo, ya. Thupi ei. Ina, sangkel leng nipi ni bang off day ei ciang a, a palmawh i vak, kivak nuam ding ci mai o. I vak hun nei maw nang, na 8 pan 12 lang ei ciang a, na ciah hun khong tung kik zel lel ding e. Na man uh le. Tua ina, Monday pan a la Saturday ciang pen na sem. Sunday la tua dan hi den le pen. Na hun ong pen a pualam a na lawm na gual tawh na hun zat ding ong tawm deuh ta ci o. Ciang a tuamtuam hi na. Tua teng khong ngai le, nang i muhna maw, bang ci ding hi a. Tu zaw kum nih ah, bang ci ding hi a le. Pawlkhat te bang hi le, ei, Sunday i off sunsun khong bang tua tentan kah ding a ci zong om kha ding ci mai ni. Tua hi na, nang e le, hi na hun ong na lawm na gual tawh hun na ngah lo hang ina hi na uk mahmah na zuih pen bang ci ding a le, manpha na sa lel hiam maw, manpha na sa hiam ci khat. Ken bel manpha sa lua hi dan a, tua ka kah khit tak ciang bang hi dan a, lawmte khong a vak khong ka muh ciang a hun khong upa mai sa kik zuzen tua dan. Tua dan, ei zong i dang a hi dan khong kivak maimai mete, i hun khong a mawk bei ci dan khong a e. Yes. Tua dan a kiphawk kik e, hun bangzah ta pam mai hiam ci dan mete. Tun en pen hi dan a, na khat i sin pen, tun bang hi le, ei bang kum 6 sung hi ta ci leng bangmah tua dan kilamdanna om lo ci mai ni. Lai ciang a tun hi, khat na khat peuhpeuh mete, tua dan a i sin pen manpha sa. Ina, tua ciang hun khong zong, kei bang hi le, sang kah khit tak ciang kikhawm, kikhop khit tak ciang, lawmte tak dama kimu cih dan khong i zia, he. Tua dan khong liam sa lele ken, he. Tua dan. Hi peuhmah ei. Ina, hi teng bang hi le, ei inn teng a om ina, sangkel leng pen, i pen, i ut pen, i ut masak pen hi lo mare. Ut masak pen nuntak haksa lo ma va pai. Tua kawm ina mare. Ahi pen a tawntung i om nading hi lo e, gentehna kum 10 bang sem khin le cin zong boss ten hong deih nawn lo di e. He, he, hi lua. Kibang ka meltheite a kum tam tai ciang a deih nawn lo ci khong zong om e. Ina, kum tam a tawntung hong deih ding hi lo e ciang a. Tua i om sung ina, hi teng a haksa pi tak a i sin kawmkawm ina, i uk khat pen, i hun pen a hanciam leng ua tua bel, bang a le, ni khat ni ciang manpha ngeingei ding e, gentehna kum 10 a om sate bang e, tua dan khat khong na kah thei le. Kum 5 tuna bel mi kiang na sem nawn lo ni, amah le amah mare hi inn teng nasep hi lo, nasep dang khat a bel kilaih zo ding maw. Ina, hi a khun lan hi zah ta om a mare. En la khasum sang kawm ding, sang la kah kawm ding. Kawlngam bang hi leh nasem kawm a sang kah ding ci pen hi thei ngiat lo e, i khasum pen 90,000, teng khat khawng ei ciang a, hi teng a a manpha mahmah ci ni. Mi kiang a i ut pen hi lo mah, a hiang i ut pen nong kisem kawm thei lai maw. Hi kan a bang a leh opportunity om lo e. Malaysia khawng bang hi leh refugee hi na, tua na sang kah kawm thei ning ci khawng pen Taiwan ta kah kawm thei ci hong haksa e. Hi teng bang leh na ci, i nasem khat in a leitung i theihpih diploma khat ngah thei lai ning ci pen kei bang manpha sa maw. Hi ka zak pen 2019 khawng ai ve ka zak hi pen maw. Falamte khawng na om khin e. Ei mi lian bang bel kei, tua ka kahna lian a bang om lo ci mai ni, hi Mizo lam, Falam lam khawng, Kawlte cih khawng zong om zaw maw. Ei mi ciang hi leh kei bek cih na. Hi pen bang hang a, ei mi a ka theih ciang pen ka lunglut mahmah le ka lungkim mahmah pen ken 2019 khawng pen a za ta in a. Mi pen kum 2 khawng i nasem in a, tua khit ciang a, i nasep kawm mah hi. Tua ciang a, hi teng a, pawlkhat in a, a pute uh lau e. Hi mah. A hing in a Singapore pen a khangto gam ai ciang maw, a tamzaw in a, ci ni, a tawmzaw lo, a tamzaw in a. Pu, kei tua khat kah nuam ing maw, ka off day sim in a, Sunday sim off day nong pia zo ding hiam? Kei tua kah nuam ing ci gen le pen a phal lo ding, a phal lo a, a khak ding pen tawm ai. En kigen lo in a, kigen lo e. Amau pen a khang bang a le khantohna a deih ngam ai ciang maw. In a, i nget nak le khan nunga bang tua i kimuh khat a e, hua bang a le mual tung a maw. Tua lai bang hi leh. Nangmah maw le, kua le khat hong gen pen. Na pu kiang gen sin le cin ka ci leh. Aman hong cici hi zaw ei, ci khat e. Hong gen khat om e. Tua lai zong ka phawk khat in a. Tua ciang ken zong ama kiangah, ka ci e, ka ci e. Hi bang a le. En a i khanto lam gen leng pen ama mi khangto gam ai ciang a, tampi tak pen i a ding chance zong pe ding maw. In a tua bel, ken zong thupi sang in a. Tua le nang na kah zawh sawt ta maw le tun? Tun bel kha khat val deuh khawng hi pan. Khat val deuh khawng hi pan maw. Ok. Lungdam mahmah hong hanciam aw. Tua le zong khang ei mite zong tampi takin zong hi. Singapore lam a ngah ding a na ci nang Singapore a kum 6 na om a nang thei kha lo e. Idea. Thei kha lo in a. Tun a i kigenna tungtawn a zong pawlkhat in zong thei pan a um e. Thei pan ding in a pawlkhat bang hi le a lunglut mahmah zong na om ding in a, a thei ngiat lo na om ding. Tuate a ding khawng hi le, bang tha na pia nuam maw, mi kim a ding hi tuan lo in a, tua ciang Singapore a om na lawm na gualte a ding in zong mene kammal khat kammal nih, sinhuai zong mene hi pen, nang lam pan in a na thapiak nop khawng om le tua khat hong gensak ve maw. Tua pen kei bang hoih sa peuhmah maw. No zong sin leu sin pen hong deihsak in hang ci leh, hi pen, hi dan a certificate, hi kha 6 khawng i kah bek hang a certificate lian bek kingah in a. Bangmah pilna khawng zong pe mel lo ci mai ni. Tua hi na, a hang tua pen ahi a le sikan zong cet mahmah maw. A ciang tun bang kum 2 sungah hi a le pen, kum 2 sungah pen li vei khawng bek khuan kingah bai ta. Pelh khuan kingah, pelh khuan tua dan bek kingah in a, li vei kan na pelh a le bel line kihuansak nawn lo ding cih dan maw. Hi na, zong lai khawng zong hilh dan uh hoih mahmah maw. Tua dan hi na, no zong hi dan khawng ah ong kah leu cin pen hi no i mailam ci mai ni. Tua dan ah na nasep uh hi in nasep i nawn lo a mate, nasep hoih khawng na khat na laih theih nang uh mate. Tua lampi khat ahi ciang, hun ngah sunsun, hun neih sunsun khawng mate hi dan a i kah ding khawng hanciam leng tua vaikhak nuam. Hi peuhmah hi tawh kisai in a ken zong sanggamnu tungah hun hong pia mah lungdam mahmah hang in a ken zong a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, mi kiangah i ut pen ahi lo, mate i ut pen a kipai hi lo in a, tua sung mah in a i ut pen khat pen lampi om ahih ciangin a, tua pen sem leng pen, ahih kei leh sin leng i sumte a lang a bei phial zongin mate, i khasum a lang a bei phial zongin a, tawmcik khat bang a leh, puan hoih i silh tangin mate, khedap hoih i bulh tangin a, tua pen hih tengah pilna, yen ni miu, i pilna dingin a investment mate, i sumte invest in a, sin a i hunte pen bangci ding hi a, haksapi tak mah in a, hih tengah i om kawmkawm in a sin leng pen, tua zawh kum 2 kum 3 ah pen hih dinmun panin, i ut loh pen dinmun panin a, a kisuakta zo ding hi mate. Tua ahih manin a, hun piakhuai sang hizah a manpha pen koimah om lo hi maw. Hi dan a, a khonlan pen koimah om lo hi. Tua ciangin ah na sum pahmai na sak leh tu zaw kum 10 ciangin ah na hun pahmai sak kik zaw ding hi teh. Tua zong gen nuam ing ei. En ah tulaitak na sum pahmai na sak leh maw, tu zaw kum 10 ciang na hun pahmai sa ding. En ah tua ciangin ah tu zaw kum 10 ciangin ah na hun pahmai sa lo in ah na lung a kim nop leh mede, lungkim takin le hih dinmun bek hi lo a, a sang zaw dinmun ah nop tun nop leh pen hi dan in ah a khonlante pen na delh vauvau ding a, na pai vauvau ding pen ken hong deihsak ing. Hih tengah zong Singapore ah pen bakery mede, hih mohbawl khawng zong a sin om mede, mohbawl a sin om. Tua ciangin ah, kei nunga bang coaching ka piak numei khat bang hi leh, amah hi leh hih bakery hi lo in ah, an huan tawh kisai, i bang a le western food khawng maw, tuate khawng va sin in ah diploma mah ngah ding ci e. In ah tun bang in a inn nasep man le pen tua lamah pen aman a sem thei ding hi ta. Tua ciangah inn nasem a, inn nasem pen nop na sak le bel nang thu ci mai ni. Nop na sak le nang thu. Hi bel pawlkhatte in ah hong telkhial zong om kha ni uh cin ah, hih pen mi kim a ding zong hi kei maw. In ah a khangto nuam le hih dinmun pan kei sang tung nuam zaw ing in ah, tulaitakin ah ka haksatnate tungtawn panin ah zong a sang zaw tung nuam ka hih manin ah, hanciam ning a ci nuamte a ding ahih ciangin ah, hong telkhial zong om kha ni uh teh. Tua ahih manin ah inn nasep pan suakta nuam ing na cih leh hih pen na hun hong pia inla hong kalsuan in. Tua le pen nang a dingin ah hong manpha mahmah ding hi. Mundang gamdang ah pen hih dan khonlan a om peuhmah lo hi. Kawlngam panin ah nasem kawmin ah, nuntakna zong kawmin ah pilna na sin ding pen haksa mahmah hi. Malaysia zong tua dan kingah tawn lo hi. Hih Singapore nang zong khasum sang, na khasum san mah tawh nang na ut khat sem zo, mede sin zo, tua bek tham na sum mah tawh na innkuanpihte huh zo lai, nang kisap zong hi. Tua kana kilam nading a hoih penpen mun om lo ding ahih manin ah na hun manphate hong thei inla, na sumte pen mailam a dingin ah hong investment lecin, tulaitakin ah na khangno lai-in ah sum tam nei veva na hih sangin ah, na khangno lai-in ah pilna bangzah nei, nuntak kivak nang, nang siamna bangzah nei pen hong thupi gige ding hi cih hong gen phapha nuam ing ei. Tuni hun hong pia a, bangci ding hi a, U Mawmawi. Mawmawi tungah lungdam mahmah maw. Lungdam mahmah in ah, nang zong na nasepna hong lawhcing semsem inla, hong mapai semsem inla, mi tampi takte a dingin, Singapore tung thakte a ding le ahih kei zongin ah hong tung luisate a ding, lawm le gualte a ding zongin ah, mun tuam gam tuam a om a mipihte a dingin ah, thupha i zo tawntung ding le innkuanpihte in thupha i zo tawntung ding in ah, ko Huiva Podcast innkuan in ah thupha hong pai ung ei. In ah, hih tengah zong gen nop kammal khat kammal nih nei a le hong gensak inla mede, tua tawh i podcast pen a khawlbawl hi nei leh. Gen nop bel tampi om a hiang hih baita. Tua ei mite diakdiak mete, hih Singapore khawng pai lai dia hi zong mete, taran khawng, hih bang, bangci dia, nung pai uh a hih pute khawng hoih a mete, hih dan khawng a off day khawng ngah le la le, hih dan a, baita, na sin nop uh ahih leh kei zong mete, tua dan hong ho thei maw, kei zong, ken zong kong huh theih zah a mete, tua dan a, kei theihna ciangciang mete, tua dan hong hawmsawn thei cih dan khat. Ok, lungdam mahmah in ah, i khantoh nading pen kan ding hi hang. Tua ciangin ah off day ngah cih khawng zong pen ding a cih dan ah, a ni guk sungin ah limtakin ah na pute sawl bek hi lo in ah, hong beh laplap lai ni. Na pute sawl bek hi lo in ah limtakin na sepsak lecin pen na utna khat bek hong zuih ding pen haksa hong sa lo ding ahi ve. Pute sawl lah mang nuam khol lo leh i thadah pian leh bel amau zong amau kiang pan i ngah ding bel hong om khol lo ding ahi ve. In ah tua hi ciangin ah pute thu zong mang ding. In ah amau cih bek hi lo in ah innkuan sung nop nading mede, innkuan sung siangtho nading, innkuan sung lem nading in ah nang zong hanciam inla mede, tua dan lungkimsak mahmah lecin nang i ut khat pen hong zui a um lel ing. Tua bel a thupi lua e, hih pute tawh ei kikal a relationship hoih peuh le mete. Tua dan khawng amau hong deihsak uh ahih ciangin hong phal lua lele maw, hong sawl uh bang hi zaw phial liang cih dan. In ah kei bang hi leh, tun bang ka pu in bang hi leh pen, every Sunday khawng ki off le pen, hong kikat tangtang e sum khawng a hiang a, kei pen hong kat lo maw. Tua dan ciang a, hong behlap 50 cih dan hi, na lamsap dih cih dan hong behlap hi zaw. Tua dan khat. A hiang tua zong pen ding a cih dan a, a mawkna kingah hi lo ci mai aw. En zong nasep i hanciam kul mede, amau sawl bek, amau cih bek hi lo a. Ei nasep ma, i nasep ma tua dan mede. A senpi na ngah i hanciam zong kul ve maw, i lam pan a i piak khet zong kul ding ci ni. En ah. Tua te khawng hi ei guai. Ena a neng tawng maw kisam i sak lohte pen limtaka i sep leh pen ei a ding zong hong pai ngeingei ding hi maw. Tua hi maninah tuni podcast hong enten zong phattuamna tampi ngah ding zong um ing ei. Ena hih daninah Viva Podcast pen a pat pan a tawp dong ahi zonginah hih i tenzelte awareness i a dinginah khat le nih in phattuamna ngah ding ciah i hanciamnate tha hong piate tungah lungdam mahmah ung inah, mailamah zong hih dan mah hong bawl toto ding ka hih maninah, Singapore bek hi lo mah gamtuam mun tuam a om mipihte sung paninah tua pa in a nasep ziate, tua pa in a kalsuan ziate hong hawmsawn hen, hong dotsak un na cih uh leh ko palai sem inah hong dotsak ding hi ung. Tua hi maninah tuni hun hong pia mah de. Mawmawi tungah lungdam cih ko phapha hang inah mai podcast ah kimu kik ni guai. Inah tuni podcast hih dan tawh, hih ciang tawh hong khawl bawl hi nung ei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Mawmawi.